Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tus kheej los yog kuv Hmoob Keeb Kwm kuj tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg Zoov Toog uas yog ntu 17. Nyob rau Zoov Toog uas yog ntu 17 no kuj yog ib ntu lom zem thiab tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog los mus mloog lom zem ntws nrog rau Zoov Toog uas yog ntu 17 no mus seb kuv Hmoob Keeb Kwm yuav muab tham tau zoo mloog lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Yog li ntawd kuv Hmoob Keeb Kwm thov tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg, nej txoj kev hlub kev hmov kev tshua, thov nej pab nias like nias share thiab subscribe txhawb nqa kuv tshooj YouTube uas yog Hmoob Keeb Kwm ntawm no mus txuas ntxiv thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog ua ke tau, cia kuv Hmoob Keeb Kwm muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm hmo ntawd, Zoov Toog nws tus kheej tau lav ruaj lav qoos li ntawd rau tus yawg Hmoob ntawd tag, ces tus yawg Hmoob uas muab tus me nyuam tub ntsuag ntawd tsis tsim txom ntawd thiaj li muab tus me nyuam tub ntsuag tso rov qab mus zov nws lub vaj lub tsev ntawd lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum uas tus me nyuam tub ntsuag tau muab kev taug kev rov qab los mus rau pem nws lub tsev tag lawm, lub sij hawm caij nyoog ntawd Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm tau muab kev sim caij kiag nws tus txiv nees nce toj mus rau pem tus me nyuam tub ntsuag lub tsev. Hmo ntawd Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm tau mus nrog tus me nyuam tub ntsuag ntawd nyob rau puag pem tus me nyuam tub ntsuag ntawd lub tsev ib hmos so ib hmos rau puag pem tus me nyuam tub ntsuag lub tsev. Ces lub sij hawm caij nyoog hmo ntawd tus me nyuam tub ntsuag ntawd txawm ua ib qho hmo coj los mus pub rau Zoov Toog noj tag nrho. Ces Zoov Toog thiab tus me nyuam tub ntsuag ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm los mus zaum rau ntawm tus me nyuam tub ntsuag lub qab ntuj cub ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li sib tham, ces Zoov Toog thiaj li txawm nug tus me nyuam tub ntsuag hais tias, Me tub, 10 choj nyiaj ntawd koj tus kheej puas tau nyiag tiag? Yog hais tias koj tau nyiag lawm no ces koj muab 10 choj nyiaj ntawd rov qab los rau kuv, kuv mam pab coj rov qab mus khaws rau tus yawg Hmoob ntawd, mus ua twb zoo thov tus yawg Hmoob ntawd kom tus yawg Hmoob ntawd zam txim rau koj. Ho yog hais tias koj tus kheej tsis tau nyiag li no ces txawm hais tias luag yuav muab koj ntaus tsim txom ua nqaij ntuag ntshav nrog los koj tsis tim lees li na. Yog hais tias koj tus kheej tsis tau nyiag, es luag muab koj tsim nqaij ntuag ntshav nrog koj ntshai koj tseem lees thiab, ces thaum ntawd luag lwm tus sab nraud yog tus nyiag, tab sis koj yuav tau mus ris lub koob lub npe tsis zoo, lub npe tub sab tub nyiag ntawd mus tag ib sim neej nawb me tub. Es kuv ua txiv hlob ces kuv tsuas yog hais npaum li no rau koj lawm xwb. Yog hais tias koj xav pom dej siab los ntawm kuv txoj kev kuv cawm tso koj dim no, ces koj yuav tsum piav kom ncaj ncaj, koj tsis txhob zais ib qho li los rau kuv tus kheej tau mloog thiab los rau kuv paub. Es cia tag kis kaj ntug kuv mam li paub mus nrog tus yawg Hmoob ntawd tham, thiab mam li paub mus daws tej teeb meem ntawd pub rau koj nawb me tub. Thaum lub sij hawm uas Zoov Toog txawm hais li ntawd rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd tag, ces tus me nyuam tub ntsuag ntawd thiaj li txawm hais rau Zoov Toog hais tias, Txiv hlob, koj txoj kev uas koj pab cawm kuv dim nyob rau lub sij hawm hmo no los yog hais tias lub sij hawm hnub no, kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug rau koj tsis txawj tag. Kuv yeej xam pom txiaj ntsig los ntawm koj kawg nkaus li, vim yog muaj koj kuv thiaj li dim lawm. Yog hais tias tsis muaj koj ntshe hmo no kuv tus kheej tseem raug tus yawg Hmoob ntawd muab kuv tsim txom ib hmos ntxiv thiab. Ntshe kaj ntug rau hnub tshiab tom ntej xyov kuv ciaj los yog kuv tuag yeej tsis paub li. Tab sis vim yog muaj koj tuaj pab daws tuaj pab tso kuv, kuv thiaj li tau dim lawm. Yog li ntawd hmo no kuv yuav piav tag tag lus yeej tsis zais ib qho pub rau koj hais tias tus yawg Hmoob ntawd 10 choj nyiaj kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag li. Kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv. Kuv mus pom luag cov nyiaj luag ua poob, kuv tseem khaws mus qhia pub rau luag hais tias puas yog nej cov nyiaj nej ua poob. Muaj tej thaum kuv khaws mus qhia pub rau luag yog luag cov lawm no ces luag kuj txais lawm thiab, luag kuj tsis hais li cas rau kuv. Tab sis muaj tej thaum kuv khaws tau nyiaj kuv coj mus qhia pub rau luag, tsis yog luag cov, luag tseem cem hiav muag nti rau kuv hais tias kuv yog ib tug niag neeg, yog ib tug niag ntsuag tu qab tu twv, txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv, ntshe yog luag tej tom tej txhob txwm ntiav kuv nqa vij suab vij sw mus zoj rau luag xwb no. Luag tseem cem hiav muag nti li ntawd rau kuv. Ces vim yog yus tus kheej zoo nyob tsis nyob, yus khaws tau nyiaj yus tseem nqa coj mus qhia pub rau luag paub li ntawd thiab. Ces txawm hais tias yus raug luag cem lawm los yus kuj puam chawj lawm xwb. Qhov yus ua li no ces yog yus ua txhawm rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, ces yus khaws tau luag cov nyiaj los yus yuav tsum nqa rov qab mus khaws rau luag, es kom luag tsis txhob ntxub ntxub yus, es luag tsis txhob tsim plaub tsim ntug tuaj rau yus. Vim yog hais tias yus yog ib tug neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv pab, ces yus ntshai ntshai plaub ntshai ntug li. Ces yus thiaj li ua li ntawd los tseem raug Hmoob muab yus cem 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 ciaj aub tag thiab. Ces lub sij hawm no kuv thiaj li xav hais tias yus ua li ntawd rau Hmoob nws tsis yog ib qho zoo. Yus ua txoj kev zoo li ntawd pub rau luag kom luag tsis txhob ntxub yus no, tab sis nyuam qhuav mus ua rau luag ntxub yus thiab luag dhuav yus xwb. Ces tom qab no kuv thiaj li txiav txim siab xav hais tias tej nyiaj los yog tej khoom uas yus mus khaws tau ntawd tsis yog hais tias yus mus nyiag nyob rau hauv luag vaj luag tsev ces yog yam uas yus xav yuav los yus yuav, ho yog hais tias yam uas yus tsis xav yuav lawm los yus kuj tsis khaws xwb. Ces txij ntua li ntawd los kuv thiaj li tso tseg txoj kev ntawd. Ces kuv thiaj li tsis raug Hmoob muab kuv cem cem li ntawd lawm. Ces los txog ntua rau hnub no los yog hmo no, kuv tseem raug tus yawg Hmoob ntawd liam ntsees hais tias kuv nyiag nws 10 choj nyiaj thiab no. Ces kuv hais tag tag lus thiaj qhia rau koj tseeb tseeb hais tias saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv tes yeej tsis tau qaij, taw yeej tsis tau ntxeev, kuv yeej tsis tau nyiag nws 10 choj nyiaj ntawd tiag tiag li. Yog li ntawd tag kis kaj ntug kuv thov kom koj pab mus daws kom tau qhov teeb meem ntawd pub rau kuv, es kom tus yawg ntawd tsis txhob muab kuv tsim txom ntxiv lawm lauj txiv hlob lauj. Thaum lub sij hawm tus tub ntsuag txawm piav ib puas tsav yam li ntawd coj los mus qhia pub rau Zoov Toog paub tag, ces Zoov Toog nws tus kheej txawm teb kiag rau tus tub ntsuag ntawd hais tias, ua li ntawd los tau kawg los mas me tub, koj tsis txhob txhawj, yog hais tias koj tsis tau nyiag lawm tiag tiag li, saud muaj ntuj hauv muaj av, koj tes yeej tsis tau qaij, taw yeej tsis tau ntxeev, yeej tsis tau mus nyiag tus yawg Hmoob ntawd nws 10 choj nyiaj tiag tiag li ces, cia tag kis kaj ntug kuv mam li mus pab daws kom tau qhov teeb meem ntawd rau koj xwb xwb li, yeej tsis pub tus yawg Hmoob ntawd tsim txom koj ntxiv lawm. Ces hmo ntawd Zoov Toog thiab tus tub ntsuag ntawd nkawd ob leeg txawm sib sib tham li ntawd tag, ces tus tub ntsuag thiab nrog rau Zoov Toog nkawd ob leeg thiaj li txawm tau nce chaw pw rau saum tus tub ntsuag lub txaj lawm. Ces hmo ntawd ib hmo tawm plaws rau yav kaj ntug xwb, Zoov Toog thiab tus tub ntsuag no nkawd ob leeg thiaj li txawm taug kev tuaj mus rau pem nram tus yawg Hmoob uas nag hmo tau muab tus tub ntsuag ntawd tsim tsim ntawd lub tsev. Thaum lub sij hawm caij nyoog, Zoov Toog thiab tus tub ntsuag nkawd ob leeg txawm muab kev sim taug kev mus txog ntua rau puag nram tus yawg Hmoob ntawd lub tsev. Ces lub sij hawm ntawd tseem ntxov ntxov tag kev ces tus yawg Hmoob ntawd tsis tau sawv lauj. Tus yawg Hmoob ntawd tus poj niam ces nyuam qhuav sawv los mus npaj tshais noj xwb. Ces thaum tus poj niam Hmoob uas yog tus txiv tsev ntawd tus poj niam pom hais tias, ub, Zoov Toog thiab tus tub ntsuag rov qab tuaj txog lawm lauj. Ces lub sij hawm ntawd tus poj niam Hmoob los yog tus txiv tsev Hmoob ntawd tus poj niam thiaj li txawm mus tsa tsuj tsuag tau tus txiv tsev ntawd sawv tsees los txog ntua. Ces tus txiv tsev Hmoob ntawd txawm hais rau Zoov Toog hais tias, kwv tij lauj, nag hmo koj tau cog lus rau kuv hais tias hnub no koj nrhiav kom tau tus tub sab ntawd rau kuv no ces lub sij hawm no twb kaj ntug lawm, koj kav tsij nrhiav kom tau tus tub sab ntawd los cob rau kuv sab tes sai li sai tau lauj. Yog hais tias hnub no ib hnub tsaus ntuj koj nrhiav tsis tau thiab, mas kuv yuav zoj lub txim rau koj mas koj tsis txhob tu siab rau kuv os. Thaum lub sij hawm tus yawg Hmoob txawm hais li ntawd rau Zoov Toog tag nrho, ces Zoov Toog thiaj li txawm teb rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, koj tsis txhob txhawj. Yog hais tias hnub no ib hnub tsaus ntuj kuv nrhiav tsis tau tus tub sab ntawd coj los mus cob rau koj sab tes thiab coj los mus rau koj rau txim mas, koj yuav zoj lub txim li cas rau kuv los tau. Thaum lub sij hawm caij nyoog Zoov Toog txawm hais li ntawd rau tus txiv tsev Hmoob ntawd tag, ces Zoov Toog thiaj li txawm hais ntxiv rau tus txiv tsev Hmoob ntawd hais tias, kwv tij, yog li ntawd hnub no kuv xav kom koj mus hais rau nej tus tswv zos, kom nej tus tswv zos pab tshaj tawm thiab pab txwv cov tib neeg nyob rau hauv nej lub zej lub zos no, kom tsis txhob pub tawm mus dab tsi nyob rau hnub no kiag li. Nyob rau hnub no mas txhua leej txhua tus nyob rau hauv nej lub zej lub zos no mas yuav tsum nyob txhij txhij thiab yuav tsum nyob txhua txhua xwb ntag. Yog hais tias tus twg tseem tawm mus rau sab nraud thiab tseem tawm mus liaj mus teb thiab, tus ntawd yuav yog tus uas nyiag koj 10 choj nyiaj no. Es koj mus pab hais kom tau li ntawd rau nej tus tswv zos kom nej tus tswv zos ceev kom tau cov neeg nyob rau hauv nej zej nej zos no, hnub no tsis txhob pub tawm mus ua ib yam hauj lwm dab tsi kiag li na. Thaum Zoov Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau tus yawg Hmoob ntawd tag, ces tus yawg Hmoob ntawd mas nws lub npe hu ua yawg Yaj Lwb no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum Zoov Toog txawm hais li ntawd tag rau yawg Yaj Lwb, yawg Yaj Lwb nws tus kheej thiaj li txawm tau muab kev sim taug kev mus txog ntua rau pem tus tswv zos lub tsev. Yawg Yaj Lwb txawm mus hais tsuag tsuag rau tus tswv zos hais tias hnub no kom tus tswv zos pab txwv cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos no, kom tsis txhob pub cov neeg nyob rau hauv no tawm mus ua ib qho hauj lwm dab tsi kiag li ntag. Hnub no mas txhua leej txhua tus yuav tsum nyob rau hauv vaj hauv tsev, tsis txhob tawm mus rau ib txoj kev twg. Yog hais tias leej twg tseem yog tus tawm thiab, mas tus ntawd yuav tsum yog tus uas nyiag yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj lawm xwb xwb li ntag, es nws ntshai nws thiaj li tau khiav tawm mus ua hauj lwm lawm xwb no. Lub sij hawm tag kis ntawd yawg Yaj Lwb txawm mus hais li ntawd tag nrho rau tus tswv zos, ces lub sij hawm tag kis ntawd tus tswv zos thiaj li txawm hu tsuab tsuab thoob plaws zos. Tus tswv zos txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, hnub no los yog tag kis no yawg Yaj Lwb tau tuaj hais rau kuv hais tias, hnub no kuv ua tswv zos kom kuv pab txwv nej sawv daws los yog cov laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos no tsis pub ib leej ib tug twg tawm mus rau ib txoj kev twg li. Yog hais tias nej leej twg tseem tsis mloog kuv lus, tseem tawm mus rau sab nraud los yog tawm mus ua liaj ua teb thiab, mas yawg Yaj Lwb yuav zoj nws 10 choj nyiaj rau tus ntawd them rau yawg Yaj Lwb xwb xwb mas yawg Yaj Lwb thiaj li yuav tso tseg no na. Thaum lub sij hawm tus tswv zos txawm tau ceeb toom hais tag nrho li no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv yawg Yaj Lwb nkawd lub zos thoob plaws tag nrho ces hnub ntawd lawv sawv daws yeej tsis muaj leej twg mus liaj mus teb li lawm lauj. Hnub ntawd ces cov Hmoob nyob rau hauv yawg Yaj Lwb nkawd lub zos ces nyob txhij nyob txhua, nyob txhua txhua yim yeej tsis muaj leej twg tawm mus rau ib qhov chaw twg kiag li. Ces lub sij hawm ntawd dhau mus txog ntua rau yav lub sij hawm thaum uas lub hnub twb yuav ntseg rau puag saum plawv ntuj tab tom yog lub sij hawm uas tshav kub kub ntawd ntag. Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm hais kiag rau yawg Yaj Lwb hais tias, Npawg, lub sij hawm caij nyoog no ces twb yog lub sij hawm uas twb yuav luag tav su lawm, ces nyaj cov Hmoob uas nyob rau hauv nej lub zej lub zos no sawv daws yeej noj tshais tiav tag lawm. Yog li ntawd koj tus kheej yuav tsum mus hu kom tau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv koj lub zej lub zos no tuaj txhua txhua leej rau ntawm koj lub vaj lub tsev no seb. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau yawg Yaj Lwb, yawg Yaj Lwb nws tus kheej thiaj li txawm mus hu tsuab tsuab tib chim ntes zoj, ces tau kiag cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej lub zos no ces tuaj txhij txhij txhua txhua rau ntawm yawg Yaj Lwb lub qab tsib taug ntawd lawm ntag. Tej tswv zos los mus rau tej niam txiv kwv tij neej tsa tej pog laus yawg laus ces tuaj txhij tuaj txhua rau ntawm yawg Yaj Lwb lub tsev tag nrho lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, Zoov Toog thiaj li txawm hais kiag rau yawg Yaj Lwb hais tias, Npawg, lub sij hawm no tej niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tej tswv zos thiab tej pog laus yawg laus ces twb tuaj txhij tuaj txhua rau ntawm koj lub vaj lub tsev lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no koj mus kho kom tau ib lub qhov cub tawg rau nraum koj lub qab tsib taug nrad, thiab koj mus hais kom tau ib yiam roj npuas puv puv tuaj mus rhaub rau saum lub qhov cub, es kuv yuav ua kuv me ntsis txuj rau hauv lub yias ntawd, es rau peb sawv daws txhua leej txhua tus rau tes seb yog hais tias leej twg yog tus nyiag koj cov nyiaj ces hnub no los yog lub sij hawm ib chim no ces yuav tsum tshwm sim paub xwb xwb li ntag. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau yawg Yaj Lwb, yawg Yaj Lwb thiaj li txawm mus kho tsuab tsuab tau ib lub qhov cub tawg nyob rau sab nraum yawg Yaj Lwb qab tsib taug. Yawg Yaj Lwb txawm mus nqa kiag tau ib lub yias roj muaj ntsis loj tsawv, hais tib yias roj mas puv puv coj tuaj mus rhaub kiag rau saum lub qhov cub. Tib pliag ntawd xwb cov roj ces yaj tag nrho npau du das ncho pa lug hauv lub qhov cub tuaj lawm ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm ncaj qha taug kev ev nws rab ntaj thiab ris nws lub hnab dub los txog ntua rau ntawm lub yias roj ntawd, los sawv ze ze rau ntawm lub yias roj. Lub sij hawm ntawd Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm tho hlo nws lub tswb neeb hos nws lub hnab los tuav kiag rau ntawm nws sab tes sab laug. Nws thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los tuav kiag rau ntawm nws sab tes sab xis. Zoov Toog thiaj li txawm muab lub tswb neeb ntawd thiab muab nws rab ntaj tsa hlo rau saum lub ntuj hu kiag ntuj niam ntuj txiv hais tias, Ntuj niam ntuj txiv, koj yog ib lub ntuj koj pom txhij pom txhua, koj pom tag txhua tsav txhua yam peb Hmoob noob neej txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Txawm hais tias tus neeg twg phem thiab tus twg zoo thiab tus twg tub sab tub nyiag los koj pom txhij pom txhua thiab koj yeej paub. Yog li ntawd hnub no kuv ua nyuag yaus, kuv yog Zoov Toog, kuv thov koj lub yeej koob yeej huam, thov koj los pab tsom kab tsom kws nrog rau kuv uas yog Zoov Toog ntes kom tau tus tub sab tub nyiag uas nyias yog Yaj Lwb 10 choj nyiaj ntawd los rau txim xwb xwb mas thiaj li yuav tag ntag. Thaum lub sij hawm Zoov Toog tau hu kiag lub ntuj li ntawd tag nrho, Zoov Toog thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws lub tswb neeb uas nws tuav rau ntawm nws sab tes sab laug ntawd. Thaum lub sij hawm Zoov Toog tshuab kiag zaj khawv koob rau lub tswb neeb ntawd tag nrho, lub tswb neeb maj mam liab zus liab zus tib chim thaj tsam li ib nas this xwb, lub tswb neeb ces liab ploog npaum nkaus li ib lub ncaig lawm ntag. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm muab kiag lub tswb neeb ntawd pov nrov ploog no rau hauv lub yias roj uas tab tom npau npau nyob rau hauv lub qhov cub ntawd. Lub sij hawm ntawd ua rau nrov txig ncho tib tov pa tag nrho, lub yias roj uas dub tsaus nyos ntawd cia li maj mam ntsuab zus ntsuab zus tib pliag ntev zoj xwb, lub yias roj ntawd ces ntsuab xiab ncho pa ntsuab xiab lawm ntag. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog thiaj li txawm hais kiag rau yawg Yaj Lwb hais tias, Npawg Yaj Lwb los yog yawg Yaj Lwb na, koj tau liam hais tias tus tub ntsuag ntawm no nyiag koj 10 choj nyiaj lawm, yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog no kuv yuav kom tus tub ntsuag no nrog rau kuv thiab tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no, peb peb leeg yog peb tug uas xub xub rau tes rau hauv lub yias roj ntsuab xiab no ua ntej. Zaum thib ob mas yuav tsum yog kiag koj tus kheej los rau ntag. Dhau ntawd mus lawm tod ces mam li kom tej niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ua qab lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog thiaj li txawm hais kiag rau tus tswv zos hais tias, Thawj tswv zos, los yog hais tias tus npawg, yog li ntawd hnub no qhov uas nej sawv daws tau tuaj rau ntawm tus yawg Yaj Lwb no lub tsev, vim yog nws 10 choj nyiaj tau ploj lawm, ces nws liam hais tias yog tus tub ntsuag no yog tus nyiag lawm xwb no. Ces hnub no yawg Yaj Lwb thiaj li txawm tau hu nej sawv daws tuaj, ces kuv yuav tau ua me ntsis khawv koob rau hauv lub yias roj ntawm no, es peb sawv daws rau tes rau hauv lub yias roj no. Yog hais tias tus twg yog tus tsis tau nyiag yawg Yaj Lwb cov nyiaj ntawd mas txwv kom lub yias no tsis txhob pub kub tus ntawd txhais tes li, los yog cov roj ntawm no tsis pub kub tus ntawd txhais tes li na. Ho yog hais tias tus twg muaj lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees, nyiag yawg Yaj Lwb cov nyiaj lawm, mas yuav tsum kub ua nws txhais tes mas tawg paj paug xwb mas thiaj li yuav tag ntag na. Es kuv thov kom koj los mus nrog kuv rau tes ua ntej rau hauv lub yias no tso, tag ntawd mam li yog yawg Yaj Lwb thiab nrog rau tej niam txiv kwv tij neej tsa mam li yog cov uas los rau lawv qab puas yuav tau. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais li ntawd rau tus tswv zos tag, tus tswv zos thiaj li txawm teb rau Zoov Toog hais tias, Tau kawg, hnub no mas peb yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg phem ntawd coj los rau txim xwb xwb li. Yog li ntawd cia kuv mam li los nrog koj thiab tus tub ntsuag ntawd rau ua ntej kiag ntag. Tag ntawd mam li yog yawg Yaj Lwb nkawd rau tom qab los yeej tau. Thaum lub sij hawm tus tswv zos txawm teb li ntawd rau Zoov Toog tag nrho, ces tus tswv zos thiaj li txawm ncaj qha los txog ntua rau ntawm lub ntug yias ntawd thiab. Zoov Toog thiaj li txawm coj kiag tus me nyuam tub ntsuag ntawd los mus sawv ze ze rau ntawm lub ntug yias, nkawd peb leeg sawv ua ib ntxaig nyob rau ntawd. Ces Zoov Toog thiaj li txawm hais thiab qw ib suab nrov nrov hais tag nrho rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yog tus uas ua zaj khawv koob rau hauv lub yias roj ntawm no lawm, ces kuv yuav yog tus xub xub los mus rau tes ua ntej tag tso, mam li kom tus tswv zos thiab nrog rau tus tub ntsuag ntawd rau tom qab. Tag ntawd ces yawg Yaj Lwb mam li yog tus los rau zaum thib ob. Yawg Yaj Lwb rau tag lawm ces nej cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus mam li rau tom qab nawb. Es hnub no peb yuav ntes kom tau tus tub sab uas nyiag yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj ntawd xwb xwb li ntag. Thaum lub sij hawm Zoov Toog hais li ntawd tag nrho rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm muab kiag nws sab tes xis coj los mus rau kiag rau hauv yiav roj uas npau du das ntsuab xiab ncho paj lug ntsuab xiab ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog txawm muab nws sab tes ntawd coj los mus rau kiag rau hauv yiav roj ntawd, rov qab thau tawm plaws los txias zias xwb yeej tsis ua li cas li. Lub sij hawm thaum Zoov Toog muab nws sab tes coj los mus rau kiag rau hauv lub yiav roj ntawd tag los ua li cas txias zias li ntawd lawm. Zoov Toog thiaj li txawm hais kiag rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd hais tias, Me tub, kav tsij muab koj sab tes coj los mus rau kiag rau hauv lub yiav roj ko rau sawv daws saib hais tias koj yog ib tug neeg ncaj ncees, hais tias koj yeej tsis tau nyiag tus yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj tiag tiag li no nawb me tub. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais kiag li ntawd rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd tag, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li txawm muab kiag nws sab tes coj los mus rau kiag rau hauv lub yiav roj hauv, los ua li cas txias zias xwb. Tus me nyuam tub ntsuag rov qab thau kiag nws sab tes los tib sab tes txias zias xwb yeej tsis ua li cas li. Thaum tus me nyuam tub ntsuag ntawd rau kiag nws sab tes tag li ntawd lawm, tus tswv zos mam li rau kiag nws sab tes ntxiv los ua li cas txias zias xwb yeej tsis hnov ntaiv tsis hnov kub li. Ces thaum lub sij hawm Zoov Toog nrog rau tus tub ntsuag ntawd thiab tus tswv zos rau tag nkawd peb txhais tes ntawd rau hauv lub yiav roj hauv, los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, lub yiav roj ntawd yeej tsis kub nkawd peb leeg ntawd sab tes li lawm. Ces thaum tej niam txiv kwv tij neej tsa pom nkawd peb leeg rau tes li ntawd tag, los yeej tsis kub tus me nyuam tub ntsuag ntawd sab tes thiab yeej tsis kub tus tswv zos sab tes los mus rau Zoov Toog nkawd peb sab tes ntawd kiag li. Ces thaum lub sij hawm ntawd tej niam txiv kwv tij neej tsa twb xav rau hauv nkawd lub siab tias, Ob, tus me nyuam tub ntsuag ntawd ntshe tsis yog tus neeg tub sab uas nyiag yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj lawm tiag tiag lauj. Vim lub sij hawm no nws twb kam los mus rau kiag tes rau hauv lub yiav roj kub kub npau du das ntsuab xiab ntawd, nws sab tes yeej tsis kub hnyiab li lawm. Ntshe nws tsis yog tus tub sab uas nyiag yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj ntawd lauj. Thaum lub sij hawm uas tej niam txiv kwv tij neej tsa txawm xav zoj li ntawd rau hauv nkawd lub siab los, nkawd yeej tsis tau luag hais tawm li. Ces lub ntuj mam li txiav txim seb thaum kawg tus neeg tub sab uas nyiag yawg Yaj Lwb 10 choj nyiaj ntawd yog leej twg tiag tiag mam li paub xwb no. Ces lub sij hawm thaum nkawd peb leeg twb rau tes tag li ntawd lawm, ces yawg Yaj Lwb nws tus kheej thiaj li txawm mus rau kiag tes rau hauv lub yiav roj ntawd los ua li cas txias zias xwb thiab yeej tsis muaj teeb meem dab tsi yuav tshwm sim thiab yeej tsis hnov ntaiv tsis hnov kub li thiab. Thaum lub sij hawm yawg Yaj Lwb nws tus kheej txawm los rau tes li ntawd tag los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim li ntawd lawm, ces dhau ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej lub zos no mam li los ib tug los zuj zus ib tug los zuj zus ces los coob coob los mus rau tes rau hauv lub yiav roj ntawd tag los tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej lub zos no ces yeej tsis muaj leej twg sab tes yuav kub hnyiab kiag li thiab. Ces lub sij hawm thaum kawg nkaus tshuav kiag yawg Yaj Lwb tus kwv uas yog tus kwv nrog yawg Yaj Lwb mus faus nws cov nyiaj nyob rau puag pem nws lub tsev teb ntawd, yog tus uas los rau tes rau hauv lub yiav roj ntawd yog tus ua qab kiag ntag. Thaum lub sij hawm ntawd tus kwv tij Hmoob los yog hais tias yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd los rau kiag tes rau hauv lub yiav roj xwb, ces lub sij hawm ntawd txawm hnov lub yiav roj npau ib nthwv nrov zuag no xwb ces cov roj los yog hais tias lub yiav roj ntawd ces cia li kub kiag yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd txhais tes lawm lauj. Thaum cov roj nyob rau hauv lub yiav hauv kub kiag yawg Yaj Lwb tus kwv txhais tes ces ua rau yawg Yaj Lwb tus kwv ces tib tshem nws sab tes tawm plaws los quaj ntsaj luas ces ub, lub sij hawm ntawd ces yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd txhais tes ces tawg paj paug lawm xwb lauj. Ces thaum lub sij hawm Zoov Toog pom kiag tias ub, tus yawg Hmoob ntawd yog tus nyiag yawg Yaj Lwb cov nyiaj lawm ntag lauj. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg Hmoob uas yog yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd hais tias, Me kwv los yog me tub, koj yog leej twg kwv leej twg tij ua li cas koj ho nyiag yawg Yaj Lwb cov nyiaj, koj ho tsis qhia pub rau yawg Yaj Lwb paub, es yawg Yaj Lwb yuav muab tus me nyuam tub ntsuag uas yawg Yaj Lwb tau ntiav mus zov yawg Yaj Lwb lub tsev teb ntawd tsim txom thiab ua rau nws nqaij ntuag ntshav nrog hlawv tooj hlawv hlau mus ntswj nws tej ntsej muag ua rau nws txom nyem kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no paub meej paub tseeb hais tias koj yog tus nyiag lawm, yog li ntawd koj mus nqa kom tau 10 choj nyiaj ntawd coj tuaj mus khaws rau yawg Yaj Lwb mas koj thiaj li yuav dim na. Yog tsis li ntawd mas yawg Yaj Lwb nws tus kheej yeej tsis tso koj tseg kiag li ntag. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais kiag li ntawd tag nrho rau yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd tag, ces thaum lub sij hawm ntawd yawg Yaj Lwb pom tau hais tias tus tub sab uas nyiag nws cov nyiaj ntawd ces yog yawg Yaj Lwb tus kwv ntawd xwb. Ces thaum ntawd yawg Yaj Lwb cia li ua kua muag poob ncua nthav, xav zoj rau hauv yawg Yaj Lwb lub siab hais tias ua li cas thaum kawg nkaus tseem yog yus kwv yus tij yog tus ua rau yus lawm xwb thiab. Thaum ntawd yawg Yaj Lwb thiaj li txawm thov txim rau Zoov Toog hais tias, Npawg, kuv uas yog yawg Yaj Lwb kuv tsis saib kom paub qhov meej thiab pom qhov tseeb tso, kuv mam li tsim tib neeg thiab ntaus tib neeg. Kuv ua dhau cai zog lawm, kuv twb tau ua yuam kev thiab tsim tau tus me nyuam tub ntsuag ntawm ko sab heev li lawm. Yog li ntawd thov txim koj thiab nawb mog. Tus uas nyiag kuv cov nyiaj hnub no ces yog kuv tus kwv xwb. Tej lus uas yav tag los kuv tau hais hawv qees rau koj ntawd, ces thov koj ho tsis txhob chim rau kuv thiab nawb mog. Vim yav tag los kuv tau ua lub siab kub siab ceev, es kuv thiaj li tau ua yuam kev li ntawd lawm. Los kuj thov koj tus kheej zam txim tiag tiag rau kuv thiab nawb mog. Thaum lub sij hawm yawg Yaj Lwb txawm hais thov txim li ntawd rau Zoov Toog tag, Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm hais rau yawg Yaj Lwb hais tias, Npawg, los yog tus kwv tij, kuv yeej tsis chim thiab yeej tsis xav li cas rau koj, tsuas yog hais tias hnub no koj paub tseeb hais tias tus tub sab ntawd tsis yog tus tub ntsuag ntawm no lawm xwb, ces kuv yeej zoo siab lawm. Tab sis hnub no kuv thov hais ib lo lus rau koj hais tias, los yog hais ib qho qhia rau koj paub hais tias, txij no mus lawm yav tod yus yuav ua ib yam dab tsi, ces yuav tsum saib kom paub meej thiab paub tseeb tso, yus mam li ua mus thiaj li tsis yuam kev. Yus yuav ntes tub sab los yuav tsum yog muab tau tes tso, yus mam li tsim txom nws. Ces txawm hais tias yus ua dhau cai zog lawm los lub ntuj thiaj li tsis rau txoj kev khaum kev npam rau yus nawb. Es kuv tsuas yog hais npaum li no rau koj xwb. Yog li ntawd hnub no tus me nyuam tub ntsuag no twb dim ntawm koj sab tes lawm, thiab kuv twb nrhiav tau tus tub sab rau koj lawm. Ces lub sij hawm tam sim no tus me tub ntsuag no twb tsis muaj txoj kev txhaum dab tsi rau koj lawm, ces kuv yuav tau tso tus me tub ntsuag no rov qab mus rau nws vaj nws tsev lawm xwb na. Thaum lub sij hawm uas Zoov Toog txawm hais li ntawd rau yawg Yaj Lwb tag, ces lub sij hawm ntawd yawg Yaj Lwb nws tus kheej thiaj li txawm ncaj qha taug kev mus txog ntua rau ntawm tus me tub ntsuag no ib sab, txawm mus plhws plhws tus me tub ntsuag no taub hau hais rau tus me tub ntsuag no hais tias, Me tub, yav tag los ua li cas kuv twb yog ib tug neeg laus lawm, tab sis kuv tseem tsis txawj xav thiab kuv tseem tsis saib kom paub qhov meej thiab pom qhov tseeb tso. Kuv xav hais tias koj yog tus nyiag kuv 10 choj nyiaj xwb no, ces kuv cia li tau muab koj tsim ua rau koj sab heev li lawm. Yog li ntawd thov koj zam txim pub rau kuv thiab nawb mog, es koj txhob tu siab rau kuv. Yog li ntawd lub sij hawm no koj yuav tau rov qab mus vaj mus tsev lawm. Yog li ntawd koj nyob rau ntawm no tos tib pliag kuv yuav muab ib qho dab tsi pub rau koj nawb. Ces lub sij hawm thaum yawg Yaj Lwb txawm hais li ntawd tag rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd, ces yawg Yaj Lwb nws tus kheej thiaj li txawm taug kev rov qab los mus rau hauv nws lub tsev ib chim ntev zog, txawm pom yawg Yaj Lwb rov qab tawm plaws tuaj nqa kiag tau ib qho dab tsi qhwv nyob rau hauv ib daim ntaub dub nqa tuaj mus cev kiag rau tus me nyuam tub ntsuag, hais rau tus me nyuam tub ntsuag hais tias, Me tub, yav tag los kuv tau tsim txom ua rau koj muaj nqaij ntuag ntshav nrog, vim yog hais tias koj tsis muaj kwv muaj tij kuv thiaj li tsis raug plaub raug ntug. Yog hais tias koj tseem muaj kwv muaj tij khov kho ntshe niaj hnub no kuv twb raug mus nyob nkuaj lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv tsis muaj dab tsi rau koj, yog li ntawd kuv muab qhov nyiaj ntawm no coj los mus ua dej siab pub rau koj xwb nawb mog. Thaum lub sij hawm tus yawg Yaj Lwb txawm hais li ntawd tag rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li txawm hais rau yawg Yaj Lwb hais tias, Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, ces ntshe tej zaum hnub no kuv yuav tsis txais koj qhov nyiaj nawb mog. Vim hais tias yog hais tias kuv txais koj qhov nyiaj lawm, ces tom ntej no kuv yuav them tsis tau rov qab rau koj, ces thaum no ntshe koj yuav rov qab ua nruj ua tsiv li ub li no rau kuv. Kuv yog ib tug neeg tsis muaj kwv muaj tij ces kuv ntshai ntshai plaub ntshai ntug li. Tus me nyuam tub ntsuag ntawd txawm hais li ntawd rau yawg Yaj Lwb tag, ces yawg Yaj Lwb txawm hais rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd hais tias, Me tub, txij no mus lawm yav tom ntej kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo, koj tsis yog ib tug neeg tub sab tub nyiag. Hnub no qhov nyiaj ntawm no kuv tsuas yog muab pub dawb dawb rau koj xwb, kuv tsis yuav rov qab lawm. Es koj tus kheej kav tsij txais nqa rov qab mus tsev es koj thiaj li tau coj mus yuav tej yam uas koj nyiam nyiam thiab koj ntshaw ntshaw na mog. Thaum lub sij hawm yawg Yaj Lwb txawm hais li ntawd tag rau tus me nyuam tub ntsuag no, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li txawm tau txais yawg Yaj Lwb peb choj nyiaj uas yawg Yaj Lwb muab qhwv rau hauv daim ntaub dub ntawd lawm. Thaum lub sij hawm yawg Yaj Lwb txawm tau muab nws peb choj nyiaj coj los mus khaws rau tus tub ntsuag ntawd tag, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li txawm taug kev rov qab los mus rau pem tus tub ntsuag ntawd lub tsev lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog hnub ntawd, cov niam txiv kwv tij neej tsa twb paub hais tias tus tub sab uas nyiag yawg Yaj Lwb cov nyiaj ces yog yawg Yaj Lwb tus kwv li ntawd tag. Ces tej niam tej txiv nrog rau tej pog tej yawg thiab tus tswv zos nyob rau hauv lub zos ntawm no, nkawd thiaj li tau rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tej nas npab nyob rau hauv tej zej tej zos no nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag li ntawd lawm, ces Zoov Toog nws tus kheej thiaj li txawm tau taug kev nce toj rov qab mus rau puag pem tus me nyuam tub ntsuag lub tsev. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum Zoov Toog los txog ntua rau pem tus tub ntsuag ntawd lub tsev ces Zoov Toog thiaj li txawm tau hais rau tus tub ntsuag ntawd hais tias, Me tub, lub sij hawm no kuv twb tau pab koj mus daws tau koj qhov teeb meem ntawd, koj twb dim rooj plaub rooj ntug ntawd los lawm. Ces kuv ua txiv hlob kuv muaj qav muaj nus ntau ntau lawm yav tom ntej tseem nyob tos ntsoov kuv xwb, ces ntshe tej zaum kuv yuav tau mus lawm, es nyob ces ua zoo saib xyuas koj tus kheej nawb mog. Thaum lub sij hawm Zoov Toog txawm hais li ntawd tag nrho rau tus tub ntsuag ntawd tag, ces thaum ntawd tus tub ntsuag thiaj li txawm teb hais rau Zoov Toog hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hlob, ua koj tsaug uas koj tus kheej tseem muaj lub siab dawb siab zoo, koj tseem los pab daws kuv rooj plaub rooj ntug es kuv thiaj li tau dim lawm. Es ua koj tsaug ntau ntau nawb mog, tiam neej no yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los mus pauv tau koj tus txiaj tus ntsig kiag li. Yog li ntawd koj tus txiaj ntsig uas koj tau pab kuv los kuv yuav ris rau kuv lub nrab qaum mus tag ib sim neej. Koj tus txiaj ntsha uas koj tau hlub hmov tshua kuv, tau daws kuv tawm ntawm rooj plaub rooj ntug ntawd los kuv yuav nqa nrog nraim kuv lub paj hlwb mus tag ib sim neej nco cia hais tias tiam neej no koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo nawb mog txiv hlob. Yog li ntawd ces koj maj maj mus rau tom hauv ntej, koj tseem tshuav qav tshuav num ntau ntau yuav mus ua no los kuv tus kheej tsis pom qab yuav cheem tau koj nawb mog. Yog li ntawd koj mus no ces kuv tus kheej tsis muaj ib yam dab tsi yuav pub rau koj, kuv txom txom nyem li. Ces kuv tsuas thov foom ib lo lus rau koj hais tias kom hnub no koj mus lawm yav tom ntej, koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug, tsis txhob ntsib xaiv ntsib lus xwb. Es mus dawb los huv, es lwm hnub koj rov qab los txog rau ntawm peb zej peb zos no no ces thov koj ho rov qab los mus saib kuv ib zaug tso koj mam li rov qab mus vaj mus tsev nawb mog txiv hlob. Thaum lub sij hawm tus tub ntsuag txawm hais li ntawd tag nrho rau Zoov Toog, ces Zoov Toog thiaj li txawm teb rau tus tub ntsuag hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj nyob ces ho saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Thaum lub sij hawm ntawd Zoov Toog thiaj li txawm mus daws tsuag tsuag Zoov Toog tus txiv nees. Zoov Toog thiaj li txawm tau muab kev sis sam nees ntws mus ploj ntais rau puag tim ntug zos lawm lauj. Ces noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Nyob rau Zoov Toog uas yog ntu 17 no, ces kuv Hmoob Keeb Kwm kuj muab tham coj los mus cheem tseg li no lawm xwb. Es npaj siab npaj ntsws tos txais mloog Zoov Toog uas yog ntu 18 yuav los tom ntej no. Zoov Toog uas yog ntu 18 yuav los tom ntej no kuj yog ib ntu tham tau txawv lom zem muaj ceem txaus ntshai kawg nkaus li, thiab yog ib ntu uas zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau Zoov Toog uas yog ntu 18. Thaum lub sij hawm kawg no thov nej txhua txhua leej txhua tus ho pab los mus nias like nias share, nias subscribe pub rau kuv Hmoob Keeb Kwm thiab. Yog li ntawd ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lub me sij hawm uas nej tseem tig rov qab los mus soj qab taug lw caum caum nrog kuv mloog Zoov Toog uas yog ntu 17 thaum pib los mus txog ntu lub sij hawm thaum kawg no. Yog li ntawd kuv Hmoob Keeb Kws vam hais tias tsoom me phooj ywg nej txhua txhua leej txhua tus yuav tsis tau maj tso kuv pov tseg, nej tseem yuav tig rov qab los mus soj qab taug lw koom kev lom zem nrog kuv mus ua ntu zus txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.